Na ku vulavula hi matimba na tintswalo ta Xikwembu all things works together for the glory of the Lord hinkwaswo tirhisana ku swi dzunisa Xikwembu okay mfundhisi wun'wana wo fana wo ti fanela na mehe a ri na xinsatanyana xa yena xa kahle xo saseka se xinsata lexiyani xi n'wi phungelela mfundhisi xa kuma ya vana handle na ye mfundhisi na xinsati lexiya mehe mfundhisi na nsati lexiya hi va na two ya vana se hinkwavo va endla four then the children's go grows up va ya xikolweni va va kahle so the matter is ku kuma ku lava va ku phungeriwa va twa va xixima va pasa xikolweni swa ni tiva ku hi me papa swi kahle swa xixima vhele njhe swi kahle lavaya va ka mehe lavaya va ka va nga phungeriwangi u kuma ku a va twi a wu veki rhandi swo teka tanona swi dyi swo chulula so ku fika nkarhi mfundhisi luya swi vona swo hayi ingaku leswi ko va matimba ya Xikwembu xi nga endla ndlela ku tisa mbewu leyinene la kaya lomu mhani loyi a nga thekela ko mbewu leyi yi kahle ku hundza leya la kaya la se hi rin'wana ra masiku se ku vutisiwa mhaki leyi swa ku heyi kasi a wa ha yi na mhani luya a ku kwini a wu ku thekeleni halleluya.